Talo fele malu tele lo tato atu nu ile nei vai ngole aso. Si mai fa fonga si fa poponga fo nei o tato tamua. Tala mai fa masinonga ua manuia talo sanga male Paulo iselo ye to tongi ele malo e tu la imoia. A fa tali ile la wina lo na fa salanga. Ua fa luona tolo le la wina le fa salanga male Paulo. Ona ole tau sa ilia o sana lo ia. Ina ua ia musu le lo ia sa tu la imo mo ia. Sa fa iloe male le Paulo le fa masinonga lo na mana onga. Ina ia fili lava e ia se lo ia tu la imo ia. Ai to tongi ele malo. Pe ta isa tali manino le fionga le fa masino fe pule ai ame perosa Roma. O le filifilingo se lo ia tu la imo ia. E patino lava ile le stalo le fa masinonga. Ai le pule ia se lo ia e mana o iai. Sa fautua ina le fionga le fa masino malele. Ina ia tali sa paia ma fa ngale wa noa wa ia maua. Ma ia talia so se lo ia o le a filifili e tu la imo ia. Ma ua whatonu ina fo ima lele Paulo ina ia toe tu la ila so fululua o yuni whatasi ai malana lo ia. Lea ole ato tongi ele malo mo se isi la asanga o se fola sanga e fua iai lo na whaasalanga. Ua whailoa mai atato ata mua se whase ha se tasi o alpe se tau ta ua sa muolo o a maua nei atunu i fafo. Lo na whaanua noa tene le tūlanga na o iai kone seti lea na whaia mule no i whiwhianga le sisi ngā fua. Ta ua ele alpe se lau iloa le atunu ele mana o e whailoa lo na sofa. Lele ai o se anga vao i la tau na whatau taia le nei kone seti. Sa ta tau la wana tō whia nisi i Samoa nei maal malama i musika Samoa. Ai le ole au mai i New Zealand e matua le tala whiangai. Whailoa ele alu pese o le atunu whai ole le ai o ni a o ngā whaili e whaia. E ta pena ai le wha moi moi. Ai fiu fo i whaafiso ta i ele tali mai. Ai whato afe tau i le pōle kone seti. Na ta pena mai fo i backing track e pe pese ai pe a wha le tonu le whaili. Ai whai mai e whaasa backing track. Ta ua fo i ele alu pese o le atunu. Le anga ma le pe so o le sound. Ma mics up e pese. Ma mao mea na malanga mai ai na o le taitasi pese na usu. Ta ua fo i ele uso pese lau i loa tele ana whatunga. Mai maa sani le nei koni setin whaafifianga whaapene. Sala ngona lona maa siasi i le tā mai e le whaaili o lana pese. E se solo awa i le aini a o ngana whaia. Ai o lea sa malanga mai mana backing track ai muso e whaonga. Se tasi o i tu sa whaanoa noa tele ai le alo musika i longa le atunu. Ono tangata na pepese muli na whaonga la tō backing track e pepese ai. Mai ta i tolu ta i whaala tō pese na usu. A o leana o le ta i tasi la tō na mua ma le whaatala ina la tō backing track. Ta ua fo i ele alo pese lau i loa le atunu ulo na alofa ilo na uso a musika ia tolu manave. Ile umina pe o le maike a usula na pese e tasi. Sa matua whaali ilo na whaanoa noa tele i le taua sa mamao mai. E lango le whaamoe taua le atunu. Ai lele leilo na tāpena ina. Sa momori mai ai fo i masitu o lalo mani whautuanga lea fo i alo pese i longa lo tātou atunu. Pe ato e whaia ni whaamoe whaapea le atunu. E ao ona wa aitangata anga wa amatale nia i musika Samoa. Wa aitangata whatu pese ua lau i loa i alato whatunga. O e nga saina pese nga wha Samoa. Ai le o leo mai usu mai pese a isi awa ele aini alato pese. Whautua mai fo i le alo pese o le atunu. E ao ona whao ngātangata Samoa moni. E masani i santo pese nga ma whaafifianga wha Samoa. Olo ono fo e tāla fuli malo fiti le Universite o le Pasifika. E si lia ma se lau sulu ono miliona tāla ale sa o le malo fiti le Universite o le Pasifika. E le i totonia talu mai le lua ota si iwa. Na tau fia le whainga malo talu ai a fiti a le ta isa iai o paini no rama. Le totongi ina o le sa o fiti le Universite. O na o se senga ma le wha o le Universite. Mo le sila fia e sulu atu nu o le Pasifika e au fia i ma Samoa. E ana le Universite o lo i fiti. Ma ona la i Samoa nei maisi atunu. Ma e whai sao o mai ai atunu e skululu e tau sanga taitasi. I le whatu penga o le Universite. Ma e fuole tupe tutongi le au whai o tametia o ngā atunu taitasi. Ma ua whatau sanga i le i toi tutongi ina le sao whanga a fiti. Ai o ilatou e au pito to tele tama mateine o lo o tau ina le Universite o Pasifika. Pe ta io la sia singa al pale mi ofiti o siti veni o apuka le la le Universite al fu le veaso na te nei. A o ai mai sa ningo le tuto atasi o Samoa.
na ia whaali ai o le ato tongi se le ni o lo no whaitala foi fiti le universite ma to e whaawau le tutongi o lana saufanga i le universite al Pasifika whailo e rapuka ua mai on tutongi le universite vaenga mua a o le isi vaenga o le ato tongi whaatasi ma le saufanga whale tausanga fiti o le malai laka pia le kolisi maulunga o Sangato Iosefo o le a whaataunu ina i le taamili sanga laka pia lo le tolu sfulima le malisi i le whai unga o le vai aso nei. O se suinga whaatoki tope ina ua tapunia whaafua se i le malai ta alo o le hapia paka. O le wanono fo whaatari le mamano le atunu i le taamili sanga whaoa malo na tolu sfulima o le taito o fitu o le malisi. Sa wha moe whai i le malai ta alo o le hapia paka. Peitai ua le mawhai o na whaonga le hapia paka. Ona e onga tūlanga whale tonu ua ia i le malai. I le mai ai o le kone seti. Ale mara lai anti ki whai unga o le vai aso taruai. Ma o le ato e whaase e tua le taami sanga e whaatau nu i le malai o kolisi o Sangato Iosefo i alafua. O le toe sui o le nufuanga e whai ai le taami sanga na whai loa mai lunga o penga ta whai langi le whaatonu o le taami sanga. O le tuala teo tengtini. Na whai loa le whaatonu. E le o nyese a whianga le whai o le taami sanga le malai o kolisi o Sangato Iosefo. Ma ua mai a fo i ona whai fitu na inga le masenga o whai a onga ma le pule a onga. I awala i ma whai ai ona wha awawa a onga whanau. O le ata miusanga o le am whai ona e mai moa ia i whaasala launga tu sa o le au o nanga numere tasi le atunu. Le ofisa whaasala lau o le tiri tasi. O loo whaanga solo su enga leo leo inisi o wha matalanga fau. O atu i leo leo e whatatau i le maliwa seli tala vau i vai tele i se taawale i le lua tau sanga taluai. Na fasilingi el komisina o leo leo aua pa aulongo Tino Filipo. Ile whaalawe lawe na tula i mai le lua tau sanga taluai. Lea na maua ile Tino maliwa se li tala vau o tu au ma le Tino motu i au tafa o le ale tele i vai tele li tau sanga e lua hafe ma le lua sfultasi. Ma ele i maua lava po o aina whaafo ea le taawali. Na mafua ile maliwa o le ali i tala vau. Na whainua mai ele li komisina e iai whaamatalanga fo ua maua ele ofisa o leo leo ma o lo whaia i aiso e suenga. Whailoa e au apa au o nisi o whaamatalanga o atu e au fia i le tu ai ngā taawale lea na lawe ai le li talavou. Whamanino e au apa au e le i tapundia lea mata upu. Ma e tusa lava po le ale umi e le mapu le mata ngaluenga o leo leo se iwanga nā ua maua le tangata soli tu la fono. O le ni mata upu na tele ini whaamatalanga nā nginga i lunga o penga ta whailangi. Mana tua i ai nisi o whaipule o le palemeni. Ta ua le li komisina i le malo lo leo leo yana su enga. Se ia vanga nā ua maua le na whaia lea soli ngā tula fono. Nisina o talo ni aso, ma o foison whapoponga le aso tai au, manuia to engo ni a whiawhi soifua.